Ad tt-id-txelleṣ, ad tt-id-txelleṣ. Allah, ad tt-id-tawi. Si Ḥesnawi. Ya, txelleṣ. Ay, tura rnu ad d-yut kečči. Yiwen sersen-t-id deg journal ikemmel la pub. Oh, ini, ini, ini. Muqel. Une bonne idée. Awen teḥku yiwen deg yili. Ha? Ha? Ḥku, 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 ḥku. Muqel. Ila yiwen. Sin, tlata. Ṣṣayr tagi. Neɣ ala? C'est ça le... Wahma, waffa. Wahma.